Ítara loiyóre siyolor gira di. Siyolor gira motolob, amut banaiyé, thaingaijje, semetor, hínor mazé de asé keñça siyolor gira diyé, bútore badan keti goijjé. Zaga kobza goijjé badan keti. Ín zulum, lekin tuáñra zulum ói, lekin tuáñra ín no buzó. Tuáñra apna tal, honókiye zodi zara sa, halar futalor, ekkena guriyóre soli faronor surot, ki guri hono surot óiye de óile, íte dec duniyai forai félaiye. Sak gori, Allah billah, sak gori forai félaiye, koum hoddúrot te hoddúrot ín udda forai félaiye, añí sob kuc gori fari di. Allah Rosul hon nai ítattú. 1 bosór, 2 bosór, 6 mac, 3 mac bade furi zotto ailo zagói. Íte yó dadu maincór dil dec tuwa cúru goijjé. Íte yó ki gorér? Hoóde keén óibo de decór halot. Fuisa hori de hárai félailam. Íte fuisa táite no bafe. Fuisa ín endilla de har húnigiyór ere no táke. Toré bosór 2 bosór, toré lalsi balsi bole na dosana diye has karbar doro gori kulai, futur gori neile ar zon ere giye tui has karbar rin loi a oi boi tákkos. Fuisa húnigiyór ere no táke. Ei foijjonto húnigiyór ere lagatar táikke diyo nai. Iba fuisa no óibo, tiya no óibo. Hé? To aijja hoiccé de, edduggún maincóre, yián ekka alok mikká, yián tu, alok mikká hoóde cok tok kilin gori sirai mikká no óile, kunaiya mikká no óile, tóile eddurór mazé Moge faida gorí lor. Ó Rohingya ókkol, tuáñrattú keéne, tuáñrattú keéne tuáñra ei cis yián, héti no faror, tuáñra Rohingya thaimodor manúic ókkolore keéngorí zulum gorór ekule. Hámaká ói táke, uri bang oinna hozzon neeli táke, dori foinna, dori doinna, dori diye, hoddé fúnodde no niya, Tamang Song, Tamang Songor manúic, Tamang Songor maincé duwa Rohingya dori diye. Hodún sada, niroho manúic, zine kessú no sine, na Mog hotá zane, na Borma hotá zane, na gom gorí duniyai darire buzé. Endilla duwa manúic faijja ókkole rosi loi bandiyóre dori diye. Faijja ókkole rosi loi bandi dori diye. Tamang Songor manúic. Tuáñra háilla no foribá musibotot, Allah basai rakók, bas, añárattú tuáñralla bodduwa nai. Manúic zin dóri felaiyó, dóri óri zin sorkaror gosái diyó, tuáñra faijja uddá goijjó de hétolla, tuáñra ítarar gosái di faijjó de, warna tuáñra surai loi faittá. Tóile tuáñra hámaka zin goijjó, yián odde tuáñrattú inor iye óiye hámaka diya foribó. Yiánor gunáre hámaka tuáñrattú bordac gora foribó. Kiyá? Tuáñrattú bordac gora no foribó. Tuáñra zulum, tuáñra hodún háiba de no niya. Íte noile uite, íte noile uite. Ó dode manúic unor gozob foribó de. Tuáñrare Rohingya koume kiccú goribó de hén no. Mani tuáñra zottor modde kuffar ókkole durai durai mara cúru goriba, haça cúru goriba, to tuáñra Rohingyar sáñt óiba, Rohingyaye tuáñrare sulomma sáñt no dibo. Kiyá duniya bekkún mochúr ói giyói, Tamang Songot zedún manúic asó, hítara aiyé Rohingya ókkolore dóri di diyóre Mog bagire gosái dór diya. Bandiyóre. Eçe aró manúic inor bútore basi basi óre, ki moloi ki nam hoóde, moloi Abul Biri ne ki nam hoilé uggúa, íbare dóribolla, íbare dóijje de no, yar baade ginore dóijje de, enten hoilé moloi Abul Biri ne Akis Biri hoilé. Accá, za hók, nam ekkán asé. 80 bissár dóre gusso loiyé en hoódde ek faratte. 80 bissá ek faratte loilé 12 faratte hodún loiyé, só faratte, hát faratte hodún loiyé. Ar endilla aró hoto dóilla, inor foriman diya foijjé. Honnín, tor gusso ki loi rañdibó? Ó bekuf ókkol, Hasim sábore salo rañdi diya foijjíl de tuáñra. Hacime zalat de, furat de, bordac gorí no faror. Ó, habar ki, habar bilot tabbe ki nam de? Ó, ki nam uggúa hoilé ya furan tabbe, beci bodda furan ebbere. Hacim sábore toba goijjé de ibariya. Rangunot foijjonto ibare de asé salam gore kiya koumore nuksan gorí fare de tolla. Ítarar muwafek mozin no óile, ze honó uggúa manúic ibar muwafek mozin no, ibar tura mura hotabattara zane, iba Utarar fokko